Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lơkâo kơrup hơrmat nao pă ong ong mai mai soh păt hơtai tông pih. Kong tơkơ tơmơ păng mơyai hơkôm tui pasa Čăm. Či năn pă gai ni hô lăn lơkâo pô mơ̆ ha sa mauduk mai mơyai. Năn yơh fadilat 10 awal nai bulan Zulhijjah. Tui thâo yơh lĕ bulan Zulhijjah năn kơ ha sa bulan kong tơr lơpĕ afdal, tơlam čơmnong bulan afdal kai kai. Kyua lĕ bulan Zulhijjah ni nhŭm ta 10 awal kong tơr lơpĕ sem. Yơh năn yua kơ Allah Subhanahu wa Ta'ala hô hi firman ti tơlam Quran lĕ. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal fajr wa layalin ashr. Allah Subhanahu wa Ta'ala hô hi sơmpah hăng waktô fajar, waktô subuh năn. Wa layalin ashr, dan 10 mlam. Yơh năn ta 10 mlam năng kơ sơmdai nao ti ngŏ gai lai năn, pê lai gai lai. Ti tơlam tafsir kơ boh ulama năn kai kai kăt hô hi tafsir lĕ. 10 mlam năn kơ sơmdai nao ti ngŏ 10 awal, 10 gai awal nai bulan Zulhijjah. 10 mlam, 10 gai awal ni tơlam bulan Zulhijjah. Yơh năn tơ ai sơnamăt hô lĕ, 10 awal nai bulan Zulhijjah năn kơ či gai kong tơr lơpĕ sem, tơr lơpĕ afdal nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan ha sa hadis kong Nabi tơ sallallahu alaihi wasallam hô hi sebut mơyai tŏ ti tơlam hadis sahih, riwayat ñu mơ̆ng Imam Bukhari dan Abu Daud, Ibnu Majah, Tirmizi. Nabi tơ sallallahu alaihi wasallam hô hi bersabda lĕ, "Ma min ayyamil amalus salihu fiha ahabbu ilallahi min hadhil ayyam." Yakni ayyamil ashar. Hô mơta gai lai ha sa kong găng ngă amal soleh nao ti tơlam ñu, dan Allah Subhanahu wa Ta'ala năn gơnăm jiăng gai ni ôh. Gai lai gă. Ñu năn kơ 10 awal bulan Zulhijjah. Qalu, năn, phŏng sahabat hô hi sô lĕ, "Ya Rasulullah, walal jihadu fi sabilillah?" Wahai Rasulullah, sôm ƀai ta ka yơh lĕ mơsuh ti tơlam jơlan wah Allah rư? Qala, Rasulullah člai lĕ, "Walal jihadu fi sabilillah." Walaupun mơsuh ti tơlam sabilillah kơđai. "Illa rajulun kharaja bi nafsihi wa malihi falam yarji' min dzalika bi syai'in." Melainkan ta sa ôgang lơkai hơgang kong ñu tơbiă gŭp ñu, tơbiă kharaja bini kơ hô mana lĕ, ñu leh ƀơ̆ng. Ñu leh ƀơ̆ng gŭp ƀah ñu dan tơgăp ao ƀah ñu, maka ñu hô hơkĕ tơlŏp mai wă ôh. Hô hơkĕ tŏp sơnăm mai wă ôh. Makna ñu, ñu leh ƀơ̆ng tơpih. Ñu leh ƀơ̆ng tŏng gŭp ñu, tŏng tơgăp ao ƀah ñu. Ƀơ̆n smâo hŏng 10 awal nai bulan Zulhijjah năn. Năn tui riă hadis ni kơ tơkai ai yol hô, faham hô lĕ. 10 awal bulan Zulhijjah ni ñu sơphŏt phŏt hô yom mơphŏt ti tơlam protestan Islam ƀah tơkai năn. Yơh năn 10 awal bulan Zulhijjah năn ñu mơta yom. Yơh năn ta tơkai yŏk ngă ipơ, čơmpuh 10 awal ni bulan Sa'ban năn tơkai yŏk ngă ipơ, ngă amal kĕ mơnơ̆ng. Năn awal amal ti sa năn kong tơkai yŏk ngă năn kơ ka nao ngă haji tŏ ti Baitullahil Haram, čơmpuh gang kong hô kuasa. Yơh năn amal ni kơ ka ngă haji kơ tơtul pahla lu ipê. Yơh năn yơh lĕ čơmpuh gang kong kuasa năn kơ tơkai nao ngă, nao pơtrơh rukun haji tŏ ti Baitullahil Haram. Kơ pơnta čơmpuh tơkai gang kong hô kuasa ôh ni, tơkai ai ngă amal kai kai hô gai tŏ ti tơlam 10 awal bulan Zulhijjah ni. Yua kơ tơkai pơlô lô kăn sikit nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala, tơkai semiang qiyamul lail ñu hô lô, tơkai pĕ Quran ñu hô lô, drei smiăng ñu lô, dan drei ngă sodkoh ñu lô, čiăng blah gai gai, nah drei pkăm tơlơi rahim, drei taubat nao pơ Allah Subhanahu wa Taala pơlô lô. Dan pơtham ƀing anăn gai kơ drei ai takbir, tahmid, dan tahlil, tlam amlông pel 10 awal ni bulan Zulhijjah ni hŏ. Kyua Nabi drei sallallahu alaihi wasallam hŏ hĭ bersabda dŏ ti tlam sa hadis, "Ma min ayyamin a'zamu indallahi subhanahu wa ta'ala wa la ahabbu ilaihi minal amali fihinna min hadhil ayyamil ashar." Mơ̆ng ñu, hŏ rai laih sa kông yơh lĕ prŏng, kông siam nao pơ Allah Subhanahu wa Taala, dan Allah Subhanahu wa Taala gơnam čiăng 10 rai nao. "Fa aktsiru fihinna minat tahlil wat takbir wat tahmid." Maka pơlô lô wơ̆t, nah, tahlil, takbir, dan tahmid. Ta tahlil, takbir, dan tahmid anăn hŏ mơ̆ng yơh pơgai. Tahlil, takbir, dan tahmid anăn hŏ mơ̆ng lĕ, drei takbir anăn yơh nah. Drei takbir lĕ Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, wallahu akbar. Allahu akbar walillahil hamd. Nah. Imam Bukhari hŏ hĭ mơyai lĕ Ibnu Umar dan Abu Hurairah hŏ hĭ nao pơsa dŏ ti pel sa, amlông pel 10 rai awal ni bulan Zulhijjah anăn. Dan kăt hŏ hĭ takbir khăng khăng lĕ, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar walillahil hamd. Anăn hŏ mơ̆ng lĕ, drei ai takbir hŏ, tơl mơ̆ng rai ti sa, hŏ tơl rai ti 10, dan pơtham klâo rai gai, ayyamut tasyrik anăn. Anăn kông ong ong drei mă tlam ai kăt tơl rai rơjat, tơp kăt anăn takbir, kông mơta yŏng tui hadis kông drei mơyai dan mơnah mơnang mơ̆ng Imam Bukhari anăn kơ drei ai takbir mơ̆ng rai ti sa, hŏ tơl rai ti 10 ataupun ti 13 nah. Dan čơmnŭč sa tơkai kông drei čăm ƀač yap ngă ñu gai dŏ ti 10 awal bulan Zulhijjah anăn gai kơ ka ơ nah. Kyua ka ơ ni kơ hŏ pahla prŏng hĭ ƀiă. Yua kơ Nabi drei sallallahu alaihi wasallam hŏ hĭ bersabda lĕ, "Man shama yauman fi sabilillahi ba'adallahu wajhahu anin nari sab'ina kharifan." Hŏ mơ̆ng lĕ ha yơh ñu ơ tlam jơlan rơbah Allah, ñu ơ răm ƀai Allah, Allah Subhanahu wa Taala akan hĭ pơatah ƀô̆ ƀô̆ ñu mơ̆ng apui nơrka anăn čơmnuôn 70 thŭn. Yua anăn čơmnŭč sa tơkai kông lăn khăn pŏk mơyai gai kơ rai Arafah nah. Rai Arafah ni kơ ñu dŏ rai ti 9 tlam bulan Zulhijjah. Anăn rai Arafah ni či rai kông sơmkhăn, kyua Allah Subhanahu wa Taala pơkơt kơ sa sa mai kơ ñu mta, yơh lĕ phiêp afdal, phiêp siam ƀô̆ ñu, phiêp gơnam ƀô̆ Allah nah. Kyua Allah Subhanahu wa Taala pơtrŭn ayat Quran mai lô lô, bloh nao ayat Quran kông pŏk, yơh lĕ gơnam pŏk tai anăn kơ ayat kursi. Dan Nabi kơ Allah Subhanahu wa Taala pơčun mai lô lô gai, čiăng 300 răng čiăng. Yua anăn Nabi kông pŏk gơnam čiăng răng anăn kơ Nabi ƀô̆ drei Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan mlam kơ yua anăn gai kơ Allah Subhanahu wa Taala pơjing mlam kơ lô ƀiă. Tơtapi mlam kông Allah Subhanahu wa Taala gơnam čiăng răng anăn kơ mlam Lailatul Qadar. Pơbloh nao gai kơ yua kơ gai, gai kơ pŏk pơjing mai lô gai. Kông tai gai kông pŏk tơr lơpeh gơnam čiăng gai gai gai, ñu anăn rai Arafah. Yua anăn čơpuh drei či răng kông Islam nah. Ta drei yua triêm ngă kơ mnơ̆ng dŏ ti rai Arafah anăn. Dŏ ti rai Arafah anăn kơ ti sa ñu kơ drei yua ơ, mă kơnai drei pŏk hati mă kơnai lĕ ơ anăn siam nah. Anăn drei yua, yơh lĕ ai ơ mơ̆ng rai ti sa nao, hŏ tơl rai ti 9 hŏ. Kông tai lĕ drei hŏ kơ sa ôh kơ drei ai ơ ha rai dŏ ti rai Arafah hŏ. Yua ơ ha rai ti rai Arafah anăn kơ hŏ pahla prŏng lô. Yua kơ Nabi drei sallallahu alaihi wasallam hŏ hĭ bersabda lĕ, siyamu yaum Arafah ahtasibu 'alallahi ayyukaffiras sanah allati qablahu was sanah allati ba'dahu. Nah, gai Arafah anăn kơ Allah Subhanahu wa Taala khea brei gơñu hŏng ka maaf ampôn brei gơñu anăn jơnum dua thŭn. Ha thŭn kŏng kơnlong ploh mai dan ha thŭn kĕ tŏ ti pel kơnao. Yua anăn ong ong mai mai soh păn hăn tai tŏng pih. Drei ƀuh lei ha gai nao ha gai kơ drei hôi ngă tusa lu bi piei. Dan ha gai nao ha blan, ha blan nao ha thŭn kơ ñu lu bi piei nah. Yua anăn dua thŭn kơ thâo kơ tusa drei lu tơlơi ôh. Jing anăn ni kơ či ka pơrơtian brei mơ̆ng Allah Subhanahu wa Taala hŏng phiêp gơnam mai pă drei. Nah, brei drei pă gai Arafah anăn, hloh nao kơt maaf ampôn brei dua thŭn. Yua anăn čuai brei gai Arafah ni rơmlong, phŏt nao hŏng drei ti mtao ti tlam ñu anăn. Čơmnôč sa tơkai nah, tŏ ti Arafah anăn kơ drei djŏ pơlô kăn dua nao pơ Allah Subhanahu wa Taala. Kơyua dua kŏng siam anăn kơ dua gai Arafah. Nabi drei sallallahu alaihi wasallam hôi bersabda tŏ ti tlam sa hadis, "Khairu du'ai du'au yaum Arafah." Dua kŏng siam anăn kơ ñu anăn dua tŏ ti gai Arafah. "Wa khairu ma qultu ana wan nabiyyuna min qabli la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir." Dan pơpnuih nah, ai lĕ sikit pơpnuih kŏng siam, samgăp hâo lăn, samgăp kâo, dan samgăp Nabi tlao tlao anăn kơ ñu anăn kơ la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Yua anăn, čơmpuh gai Arafah anăn kơ hâo khea mông ôh, mana lĕ gai anăn kơ siam tŏng pih. Yua anăn drei ai dua đŏ Allah Subhanahu wa Taala, pă pel lai kâo gai lĕ drei lwam. Pel kơnsôp drei ai dua mơ̆ng Allah Subhanahu wa Taala ti pel pi gai, lĕ drei lwam pi gai, drei čliet dua pel kơnsôp. Nah. Yua anăn drei tŏ brei gai Arafah anăn rơmlong nao klă hŏng ti mtao dua ôh čuai, anăn drei dua đŏ Allah Subhanahu wa Taala, či pô ƀuh drei tŏng pih kâo. Dan čơmnôč wisah wisah la sa tơkai kŏng ti ngŏ gai Arafah anăn ñu anăn kơ gai Arafah Allah Subhanahu wa Taala hôi ƀăm pêñ găl găl čbăp syariat kŏng Allah Subhanahu wa Taala, yua lĕ pơtrŭn mai tơmăng saman tlao tlao mai kơ hô rơtal Nabi drei Muhammad sallallahu alaihi wasallam anăn kơ Allah Subhanahu wa Taala pơkŭp čbăp syariat tŏ ti gai Arafah anăn. Allahu Akbar. Yua anăn kơ mana lĕ gai Arafah anăn kơ siam bi piei nah, siam bi piei. Yua anăn yơh či gai kŏng Allah Subhanahu wa Taala ƀăm pêñ čbăp syariat Islam. Yua kơ Allah Subhanahu wa Taala firman ti tlam sa ayat, "Al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul Islamu dina." Gai ni, kâo hôi pơpŏk ugama Islam brei kơ phŏng hơ, dan kâo hôi pơpŏk nikmat kơ ƀuh kâo brei phŏng hơ, dan kâo hôi guah ugama Islam či ugama phŏng hơ. Nah, ayat ni pơčĕ lĕ Allah Subhanahu wa Taala pơkŭp ugama Islam yơh nah. Yua anăn yơh jing mta sa ôgang lơkai hơgang čun čit Yahud anăn hôi mai tơm hŏng Rasul, mai tơm Amirul Mukminin Umar bin Al-Khattab. Hloh nao kơ lĕ, ƀă săn ayat kŏng lăn pai mă kơnai anăn pơtrŭn tŏ ti gai lai ha sa, kơ thâo lĕ ayat anăn pơtrŭn tŏ ti gai lai ha sa anăn kơt akan hĭ mơ̆ gai anăn ngă či gai ƀon. Gai ƀon, gai ƀon nah. Anăn Umar kơ lĕ, kơ thâo čơƀai lô, čơmpuh ayat kŏng, "Al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul Islam dina" anăn. Kơ thâo čơƀai lô nah, lĕ gai găp trŭn ayat anăn. Gai anăn kơ gai Arafah, hloh nao čăm gai sŏk gai. Yua anăn hŏng mana lĕ gai Arafah ni kơ gai siam lô nah. Yua anăn či čŏng pơčŏp ni lăn, sơngkhăm lĕ ong ong, mai mai, soh păt hăn tai, hơtian hơtian tŏng pih. Kơ drei brei 10 awal blan Zulhijjah ni rơmlong phŏng gai nao čuai. Drei djŏ pơng pơng, nah, suah suañ, ngă amal ibadat ti tlam ñu pơlô lô. Či pơsai kơ drei djŏ ti gai Arafah. Dan drei lơkâo dua Allah Subhanahu wa Taala. Pơlô lô lơkâo dua, dan hô lăn lơkâo rơmlơ̆k asa kĕ gai kơ čơmpuh gang kŏng djŏ ngă kurban anăn. Kơ čăp mơ̆ng gai ti 1 bulan Zulhijjah nao, rơhŭt tal gai 5 anăn, tơp gai ai ia lĕ kăo kăo ngăn, kăo plao biô̆, kăo plao kang, pui plao a, ataupun kăo plao đăp mlao kơ anăn. Anăn kơ hâo anŭñat wai ôh, rơhŭt tal gai 5, Idul Adha gai ti 10, tơp anŭñat wai. Ñu anăn či čŏng mơčăp lăn rơkâo dua Allah Subhanahu wa Taala, brơi Allah Subhanahu wa Taala pơh tai hŏ lăn dan ong ong mai mai soh păn hăng tai tŭng pih. Brơi ia lĕ tơkơ ngă amal ibadat nao pơ Allah Subhanahu wa Taala. Lăn rơkâo pơčăp hŏng, wabillahi taufiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.